d-nexdem leḥrira à la place n ccerba. Uqbel ad nebdu, nsellimt ɣef Sayyidina Muḥemmed. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. Atih, leḥrira teḥwaǧ aksum ayaziḍ. Nekkini ama qliɣ cwiya aksum, ara s-rnuɣ ayaziḍ. Tura ad ɛeddiɣ, ad wen-d-zekneɣ les ingrédients nniḍen ara s-nexdem. Atih, rniɣ-as ayaziḍ. Rniɣ-as ayaziḍ-nni. Baɛd mi yeqla cwiya weksum. Tura, ad s-nernu lxeḍra. Atih, giɣ-as snat tbeṣlin, yiwet texsayt tamecṭuḥt, zrudiya, giɣ-as tlata. Bismillah. Atih. Neǧǧa-t ad yeqlu. Ad d-awiɣ ciṭuḥ udi. Ad s-nernu tijɣelt, mandarin. Ad s-nernu yiwet baṭaṭat tamecṭuḥt. Ḥwaǧeɣ ara aṭas n lbaṭaṭa. Berka. Ad neǧǧ akka ad yeqlu. Mbeɛd ad nuɣal ɣer ɣur-wen. Ad d-zekneɣ d acu ara s-rnuɣ. Atih, rniɣ-as. Tura ad s-nexdem maɛdnus, krafeẓ, akked leḥcic n ccerba, snat tɛeqqayin n ṭumaṭic, imi fat ḥrira tḥemmel ṭumaṭic, wa s-rnuɣ tin congelée, akked ticcert. Tura nɛeddi ad tt-nernu ar leǧwaz-nni. Tura nɛeddi ar les épices ad nexdem. Neḥwaǧ Neḥwaǧ lkerwiya. Bismillah. Neḥwaǧ lkerwiya. Neḥwaǧ lqerfa. Lkiri. Zenǧabil. Akked kurkum. Ad neǧǧ ad yeqlu s leɛqel-is, s leɛqel-is. Xedmeɣ-as lmelḥ, lmelḥ ɛla ḥsab akken i tebɣam. Tura nɛeddi nexdem ṭumaṭic tebwaṭ akked ifelfel azeggaɣ. Ati xedmeɣ-as ifelfel azeggaɣ congelé akked ṭumaṭic, daɣen congelé, tin i ffreɣ deg unebdu-nni. Rniɣ-as ṭumaṭic tebwaṭ. Tura ad t-neǧǧ akkagi, ad yeqlu s leɛqel-is, mbeɛd ad t-nmerreq. Ati tura, mbeɛd mi teqla mliḥ, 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 merrqeɣ-tt, tura ad tt-ǧǧeɣ alma tewwa. Mbeɛd ad d-uɣaleɣ, ad kent-d-zikneɣ lḥaǧa taneggarut ara s-nexdem. Yeɛni d la farine, lqareṣ. Llan wigad i ixeddmen la levure ad tali, mbeɛd ad tt-miksi, u ad tt-rren ar daxel. Nekkini ur xeddmeɣ ara la levure. Xeddmeɣ kan la farine d lqareṣ. Tura ad tt-neǧǧ ad teww. Ar deqqal ad d-nuɣal ɣur-kent. Ati tura, mbeɛd mi tewwa, xedmeɣ-as, kkseɣ-d aksum-nni, zḍeɣ lxeḍra-nni, tura xedmeɣ-as tijɣelt d nnus n lfarina. Ad s-neg aman. Ati. Ṣafi, tura, baɛd mi tt-ẓḍeɣ, tura ad s-xedmeɣ la farine. Ad tt-teǧǧemt 5 dqayeq, membeɛd ad treggimt kul dqiqa, ad tt-terremt akken ad tezrad la farine. Ati tura mbeɛd mi tewwa, takuzint da tettraḥ yakk seg-s, tebninet, tebninet armi xlaṣ. Ncallah ad tt-id-tseyyim, ad kent-teɛǧeb. Akka i kent-id-ssawḍeɣ taggara n vidéo, ǧǧiɣ-akent lehna d lxir. Ar tufat. Salam.